Lungdam peuhmah ei le, tuni-in ah Pasian in ah thusia vaisia tampi om thei kawmkal ah thusia vaisia hong omsak lo mah tawh guai. Khualzin gamvakte ahi zongin ah inn ngak lo ngakte Topa nong kem, nasep silbawlna maw, Topa na maipha tampi hong ngahsak. Lungdam mahmah ing ei. In ah tuni den ciangin zong hun khat nei to lai ahih manin ah Pasian kammal mah tawh guai tuni-in ah hih teng a simkhawm nawn kei ni in tuni-in ah lungsim sungah kilo tawm teng mah a diakdiakin ah Pasian hoihna hehpihna tuni-in ah pulak khawm kikum khawm le ut hi hang. Kei le Lai Siangtho nih le thum khawng hong sim ziahziah ning in maw, tua khit takteh a tuate tungtawnin ah Pasian hoihna khat kikum khawm dih ni. Late nambat 107 tang 6na. Tua ciangin amaute in ah a lungkhamna uh Topa ko uh a, amau cihmawhna panin amah in a honkhia hi. Amau tenna ding khuapi a tun matengun amah in lampi manah amaute a paipih hi. A banah simsuk lai ni. Ama itna kip le mihing tate tungah a lamdang ama nasepnate hangin amaute in Topa tungah lungdamna ko ta uh hen. Bang hang hiam cihleh amah in a gilkial a dangtakte phasak a, bangmah a nei lote tungah na hoih tampi a pia hi. Topa na thakin thupha hong piaksak ta hen. Kei le Lai Siangtho khat le nih ka lungsimah a om pawlkhat, khat khawng simsuk lai dih ni, ka deih mahmah khat. Late 44 sim dih ni e, mah tawh guai. Late 44 tang 3na. Late 44 tang 3na. Bang hang hiam cihleh amaute in ah amau namsau tawh leitang ngah lo uh a, amau khut in amaute tungah gualzawhna pia lo hi. Na khut taklam le na ban na hehpihna maipha hizaw hi. Khatvei hong sim lai ning, hih Lai Siangtho pen ka deih mahmah phadeuh hi in ah, ka sim khak cil a kipat ka lungsim sungah limtaka ka kep phadeuh Lai Siangtho. Late nambat 44 tang 3na. Bang hang hiam cihleh amaute in amau namsau tawh leitang ngah lo uh a, amau khut in amaute tungah gualzawhna pia lo hi. Na khut taklam le na ban na hehpihna maipha hizaw hi. Tuni-in Pasian hehpihna le Pasian taklam khut, ama maipha tawh hih ciang tuni a tung i hih manin ah, Topa, tuni-in ah na hehpihna le na maipha tawh hih ciang a tung hi ing, lungdam mahmah ing, ci khawm ziahziah dih ni. Khat, nih, thum. Topa aw, tuni-in na hehpihna le na maipha tawh hih ciang a tung hi ing, lungdam mahmah ung. Khatvei lai. Topa aw, tuni-in na hehpihna le na maipha tawh hih ciang a tung hi ung, lungdam mahmah ung. Khatvei Topa khut bengna pia ziahziah dih ni. Halleluiah. Kei le tuni-in ah Pasian hehpih, a kicing Pasian hehpihna khut cih thulu khat koih ni in ah, tua danin ah gen suksuk ni maw. Pasian hehpihna khut a kicinna tuni-in ah, ka lungsim a kilo dan teci pan a tamzaw in ci tuni pen. In ah Pasian thupha tawh, tutung in ah ka khualzinna vuah lawmte kiangah zong, a diakdiakin ah nunga Maryland nung nipi in ah ka hun zatna vuah zong, tua legua i biakinn mah tawh Pasian in ah hong lamsak zawhna, tua khawng zong gen, tua khit takteh a man zong video zong lak in ah, tua tungtawna lawmten zong lamdang sa kei, tua khit takteh Kawlgam pana hong zin a om suak siapi, nupa khat bang zong na na om uh in ah, tuaten zong lamdang sa kei in ah, tuate i biakinn vai khawng teci ka pan cianga amau a lamdang taka Pasian tua banga teci panna ka zak loh sawt ci in ah, tua siapite nupa bang in ah hong gen tangtang, hong nohset tangtang in ah, tua pen tha ngah mahmah ing. Hong nohset hang vua tha ngah hi zaw lo in ah Pasian in ah hong na ompih nasate mah tawh a diakdiak hong ompih lai ding, tuate hong tonpih toto lai ding. Tuate khawng thupha ka sim tak ciangin ah Pasian hehpihna khut pen a diakdiakin ah kicing lo mahmah cih a thakin ah, tua thakin ah ken hong gen phapha nuam ing. In ah guai, Lai Siangtho mun khat ah ka et ciangah David in ah, Samuel masa hi ci ngel ing mah tawn. Samuel masa a lian 18 na sung mun khat ah, a mun tel, a mun ka ciaptehna khat hong en kik vat leng ah, David nuntakna ah ama a lawhcinna thusim khat na na om gige in ah, tua ah bang na na ci hiam cih leh, Samuel masa a lian 18, a neu 7na hi a khat ci ngel ing in ah, tua tengah David in ah a sepna peuhpeuh ah maipha mu in ah ama vang hi. Bang hang hiam cih leh ci in ah, tua a maipha vanna a hang pen na gen suk khinkhian in ah, tua in bang hiam cih leh amah Pasian in ompih hi ci. Tua ciang Pasian ompihna a kici pen thupi mahmah ahi ve. Pasian maipha i cih khawng mah tawh guai. Tua khit takteh Pasian khut cih khawng pen thupi peuhmah, manpha mahmah ahi ve. Tua ahih manin ah tuni in ah a diakdiak in ah hih i sim Lai Siangthote, a diakdiak in ah dena i sim masak pen bang Late number 107 tang 6na panin ah i sim suk tak ciangin ah, tua ciangin amaute in ah a lungkhamna uh ah bangci Topa ko uh. Lungkham ciangah Topa ko. Amau cihmawh ciangin bangci a cihmawhna pan un ah amah in tua ciangin Pasian honkhia den. Amaute ten nading khuapi a tun mateng uh, hih pen kammal hoih mahmah ahi ve. I tun nading tan i tun masiah Pasian in ah bangci tavuan lak lampi man ah kha ci ahi ve hih Lai Siangtho in ah. Tua ciangah mihing khat pen i suahkhiat limlim panin ah i tun nading ahih kei leh i lunggulh i ngimna khat om den ahi ve. Tua pen kuate tangtungin tua lampi man a tun dong, tua lampi man a Topan kha hiam i cih ciangin ah, Pasian tungah lungdam a koko, Pasian pen amau tungah a lungkim ngiat. Ei va lungkim va lungdam bek hi lo, Pasian mahmah zong lungkim lungdam. Dena Late number 44 tang 3 i simna pen hoihsa mahmah kai ve. Amaute hi kote aw Topa aw ka pu ka pate uh hi ciang, kote hi ciang ka tunna uh pen amau namsau ahih kei leh a diakdiakin a pu a pate uh a tunna pen hi ciang a tunna uh pen Topa nang amau namsau hang hi lo cih ciangin a tua namsau tawh pen amau gal do den mah tawh gal zo thei. Namsau a kici pen tanglai in a tu lai-a rocket a muanhuai pen sangin a namsau le namtem le teipi pen amau a zat pen uh ahi ve. Tua ngah Lai Siangtho in tu laitaka namsau khawng ci leng bang bel neu mahmah bang ahi ve maw. Tu laitakin a US le Iran bang bel kido kikap ziahziah. Tuna zan banga thuthak khat om in a bang gen hiam cih leh, tuna vantung lam pana mah tawh mite muhna hi nawn lo, tua lam bekbek tawh US kumpipa Donald Trump in a Iran te vik kipan ta hi ci in a, tuna ni 10 val bang hong hi ta mah tawh. In a mite na tua lai in a nam ahih kei leh teipi kici den kei, ahih kei leh kidalna lum cih khawng. Tua hun lai dinga galvan hoih pen a muanhuai pen hi pah ziau ahi ve. Tua ahih manin a tu laitakin a gualzawhna i ngah pen tua namsau haha a cih zenzen lo hang, tu laitaka i gualzawhna pen ei thagum thahna ahih kei leh ei neih le lam ahih kei leh galvan hoih pen hang hi kei a ci ahi ve. Tua ciangin a bang hangin a amaute hi ciang tonpih in a amaute thupha pia na hiam Topa aw a cih ciangin a, a diakdiakin a amaute tungah nang na lungkim ci. Tua leh guai Pasian a lungkimsak pen kua ahi hiam? Ama khut, a kicing ama hehpihna khut in a angvan mite, amah a lungkim ciangin a tua bangin a angvan na hi den a, tua bangin a Pasian a lungkimsak pen a diakdiakin a i et ciangin a i pawlpi i nuntakna kalsuan zia ka et ciangin a nambat khat ka theih penpen bel upna ahi ve. Up cihtak ki-um. Zanin zong teci panna khat le nih in zong nei. Palian bang peuhmah pen thugen thei lo ding a sal zana antan thunget biakinn kimkot ah hong kil cau mawk ahi ve. Ei nipi sima kikhawm pawlkhat kihel zo lo viang aw maw. Lawmpa kihel ci vai ciang a nasia mahmah tu. Palian hong gen dih o cih leh ka lai kei US ka tun ma a Topa biakpiakna a nungta Pasian a bia taktak pawlpi hong tungsak o ka ci hi. Amau Texas Fort Worth ah hong tun cil vua Dallas a ia khat ah ka va lak uh ahi ve. Va la in a, amau innkuan maw hi Khaibawi bang neu mahmah. Khaibawi bang pen neu mahmah maw tu bang en leng a om lillet hi na tua lai a. Amau nungaihpi tawh palian tawh amau huateng a va tung hi na kap maw. Kap, a lian kap tawh, kap tawh. Tua pawlpi khat ah kiom lai in a fellowship ka va lak uh hi. Palian in a teci hong pang in a tom cingsak mahmah in a Topa biakinn a nungta biakinn hong tungsak o ka ci in. Tung takpi ka hih cianga kei pen pawl tai sawm ngiat lo. Ka sih nading a utte tai a tawpna na tai mang uh leh zong Pasian hong puak ahih takteh ken hih pawlpi a om suak ding ka ci hi. Ci lian a hi zan. Palian in tua cih cianga ko a kikhawm teng tha nga luai mai. Nunuampi bang pen ka laisai a ding lo ding sak le ding lian i lian i ko ngaih tawh ka kiho uh in a, a dangte tai tai hen ei unau pen tai lo ding ka ci lian uh ci in a. Tua cianga a tua tek mate tu dong mah a kuamah tek hi tinga om teng bang diakdiak a kuamah tek i vekpi in Tuni-in ah Pasian pen a diakdiak a upna teci kipang in ah, pawlkhatte bangin ah i biakinn pen i lei pet a, bangbang thuvai tuamtuam a om phial zongin ah Pasian pay off ding, sian ding cih lian pen ka lung sungah khamuanna om a ci vial luai ve zan ah i nupite in maw. Tua hi in ah Pasian tua i up vilvelna maw tu guai. I up vilvelna. Pasian in ah hong lungmuangsak pongmawk e, a diakdiak kum 5 cing in ah, 2014 a i lei pen, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ciang a kum 5 cing ahi ve. I bank pen Region Bank a kicin thak ka a khat om maw, tu-in ah hiah Decatur tua zatopi lam gal khat lian ah hong hong uh in ah, amau business lai bek hong ahi ve, a tamzaw sipuai tamate bekin a hon in ah. Tua i hon in ah, tua pan a i khawng sungah maw, i ban a khawng panin ah auto a kiphiatsak. Tua khempeuh pen kha sima a val zong guang zo lo i cia, kha sima khat vei ta a kithun in. Ken kum 3 kum 4 khawng thun in, tua khit pan a tu dong pen sianu in ah va thun den hi nong ahi ve, sianu zong maw, in ah va pai teuteu in ah thunsak kei leng bang pen thun nai lo dih hiam a ci hi in ah, lunghimawh liang in ah va thun tautau den ahi ve. In ah tua dan khatin amah a pai man loh teh Sian Bawi cih bangin, kei bang pen tua kum 3 kum 4 kum 5 ciang hi mah tua kei thun, tua khit diakdiak bang pen amau nu ta leh cia tai in ah, pawlpi check ah ei ban mai ciang a va thun in ah, tua pan a auto a kilasak. Tua le khat vei i sum i thun ding pen i thun ding hun a lap lo i ciang a thun mangilh. Thun mangilh mawk i ciang a, i ban sungah a val a kikoih ngiat lo i, tua tengah pen maw sum a val a a om ngei lo mah teh a cing panin ah 300 a hi a 400 a khat a val a kikoih den hi in ah. A na dawh uh le sum na na cing lo e, 2023 kum a. Tua pen kei ka khualzin maw, ai kei lei tengah biakinn pua buai lo maw, bang maw khat hi in ah tua. A mai kha ciangah a bill kidok thei lo hi cih tawh, late fee pen bangzah hong tung pah hiam cih leh 260 le pia 41. Tua pen a kipia pah ahi ve, a mai kal khat, tua ka theih hun hun ah a vekpi a va sian. Tua pen a receipt ken tu dong Pasian thupha tawh na kem kha bilbel. Tu dong mah tua a late fee pen hong tung lai ahi ve. Nung ka zin kal ma ni li ni dong mang pen ka buaipih ban a, a manager bel thum vei bang na kilaih ta i ciangah tua a ban hon lai a manager pen na om nawn lo. Tua i ciangah a kibuan toto. Phone set leng lah ahi pen len ziauziau lo uh teng tawh hi in ah. Tua pen tuni dong nunga pen ken pia nuam vet lo. Pia suk ziau lel leng zong a tam lo napi in ah, a thuman deih tiltel pawl kha i ciangah ahi pen nong siansak kei uh leh ci in ah. Tua a manager pan zong lai hong khak ngah mah ung cih pen hong thuk kik uh in ah, a receipt ken lak lian e. 2023 December kha a kipia in tua receipt pen ken kem lai ka hi ve. Tua kem ka ciah lak kei leng a lawmte a khem dan khat a hong tuat in tua late fee pen a om veuvau. In ah tua cian geigai in ah, a tawpna mai kal, mai Monday ai kei, Monday ciang kha va dawp ding in ah. A manager pan zong hih pen thuman lo hi, ken zong ka set hi, ka email Pastor Mung aw ci in ah hong lak kei in ah, tua pen om veuvau den e, i balance ah. Tua i ciangah mai kal ciang va pai ding, a tawpna bel ken khentat ta mai. A na koih veve lai uh leh a tam zong hi sam lo a, a manager pa kei zong ka cih ngiat ahi ve. Tam lo, keimah mah in zong tun ei sa in pia leng nak piak zawh lo ding, ahi zongin a thuman a kici khat ko pia ka hih manun ci in ah, tua veuvau om se ahi ve maw. In ah, aman zong email hong khak pah, hih a receipt hi, hih hong piak khit uh hi ci in ah, tua pen mai kal ciangah tua bekbek a om lai. Ka gen nopna ah, Pasian in a khat veivei i sum a cing kei tam cih hun tam veipi tak a om ahi ve ci mai ni maw. A diakdiak in a beisa, sushi sai hong lem ma, tua khit takte singgah sai hong om ma diakdiak bang. Singgah sai hong om ta leh zong tu le tu ciang bang a piapia dih lai in ah, i biakinn sap khong bang a om lo hi leh, i cin lo hun pen tam veipi om tuak ahi ve. Om zel mah tawh om zel in ah, kei bang check zel, i ban khawng check zel, tua khit takteh hih theihtheih ei lam pan a zong sep theihtheih, gentehna bang a 40, 50, 100, 200 cih ciang khawng pen kei credit zang in ah ka lak nolh loh pen sim toto le honpi khat tawh om ta ding ahi ve, hua hun pek a kipat tampi tak om ta ding. In ah khat veivei bang, mi pawlkhat ten 10, 20 zang in ah sum khawng a la taltal lo meh maw, pawlpi vai khawng ah. In ah tuate bel ei le Pasian kizopna ci ni in ah, kei bang tua 10, 20 hi khakte, hi ka piak hi cih dan kizo ngiate i pawlpi tawh kisai a maw. In ah tua khat hi in ah, bangbang ahi zong haksa mahmah ngei i ve, tua hangin zong zana zong a khitui mual cuang. Khat le nih, Pasian in ah tua khempeuh hong nawktanpih khit takteh, khat le nih Pasian in ah hih bill a piak zawhpih ding a maw taw hong behlap zong tampi tak i pawlpi sungah khantohna om maw. Tua i gente pen tanglai thu bangin, tuate i gen khak cianga tua dana a omten zong ka laisai kisemsak uh ei tua ci cih dan hi lo. Pawlpi cih limlim pen a beisa thute zong a mi thakten i kan kul, tua khit takte hong tung nunung, ai kei le pawlpi mi member thakte zong lungneuna ngom lo, ei kial kha lo ci lo ding, a tung masate zong kiphasak se lo ding, pawlkhatte kinteksak lo zelin maw taw. Ko tua lai-a, tua lai-a cici mawk zelin, tua zong hoih lo e. I ni a tua pen gawm tuah thei ding hoih mahmah e. Tua khit tete bangbang hoihsa ka hiam cih leh, tutung in ah Pasian hih hong pay off sak cih mawk takteh, ka live khahna na ngai leu cin tampi tak zong gen ing in ah, i khasiatna limlim pen beisak ngiat ding, maw taw, mangngilh bawl ngiat ding. Gentehna tua in tua hong tua cihsan hong taisan ai phial zong hong ko hi ci ai phial zong a mangngilh thei zah. Mi ngih ciangah i lungsim khat a bel a suak thei om e, ai zong a mangngilh. Bang hang hiam cih leh ei pen ei hang tawh ei khut tawh a zo ngiat lo cih pen ken tel ci tak e, to no na tel uh hiam guai. Ei pawlpi i neih peuhmah tawh i bill a ki pay off lo. Saya nong piakpih ding mi tawlkhat Pasian in hong kaikhawm ngeingai in down payment ding hon khat mi Pasian hong kaikhawppih hi in maw taw. A val hi tuan lo. Amau zong pen it pipi mah a, inn a tuan hi lel in maw. Pawltai khawng zong ci lo ding e, tun ken kam khat zang den e. Inn tuan maw taw. 2010 pana kum sima inn kituan pawlpi a om hi in. Khatvei a live a ka simsin le ken kua ka cih le 10 phai, pawlpi 10 phai na. Oh, pawlpi 10, ta 10 bang inn tuan a nei hi cianga angtak mahmah kai ve. I pawlpi a kei pen a naupang pen a kum tawm pen Atlanta ka bat hanga innpi dinga Pasian in a upa ding dan khat a hong na muang hi vialin maw, ei pawlpi pen i tawm zia. Tua cianga upi lungsim nei ngiat ding. Halleluiah. Hong taisan hong tua ci hong ko khawng cici lo ding maw. Kua man ci lo hi cianga tua pen ei a dia thupha om zaw maw. Ai cianga tua pen i inntuante, i tamasate, kei mang tamasate pen kiphawk deuh sei ve maw, tatumte ci khawng. Tamasa inntuan masa bang pen Pama tua ZCC Zo pawlpi i vial ai 2010 maw, i inntuan masak cih bang. A sensen a om ten a kikal a bel pawl cing ai cianga kua masa nunung cih thei nawn lo. Pasang bang pen naupangte suah ni suah kha bai a pasang ci thakhat gensak leng thei nawn lo di. Bang hang hiam cih leh li le nga om le kithei nawn lo maw ke. Ko sianu maw kei maw khat sianu bang pen sianbawi suah ni suah kha khong khat vivi gen khial caucau den kei maw ke. Nu aw pi huaite pawl dan, na nute pawl dan hi peuhmah lecin nang na piang tam ka cih kei hi na maw ina. Khat nangawn kimangilh maw ke maw tawh kithei lo. Tua cianga ei hang cih peuhmah pen ken ka ngaihsutsut hanga pawlpi mite piakkhiat hang ci leng lah khat veivei i at hanga kum sima kihat zo tuan lo maw tawh. Ina ahi liliai mate a kisongsawl ahi liliai phial hi mah ta leng. Topa na, Topa nangmah hehpihna hang hi, lungdam ung ei i cih cia. Topa ni pen hong zawhpih ding cia up cih taka i vekpi mah a kei a kipan i up kei pongmawk pen tua upna ina hong gualzosak hi a ci ngiat kai ve. Tua cia upna pen thupi ngiat. I zawhzawh loh ding tuna innkuan vai, lo vai, bang vai, bang vai a om zong tua khempeuh pen bangci Topan hong zawhpih ding, i dam loh laitak Topan hong dampih ding. Tukal kong cia maw upna khong a thupit dan, tuate kam tu pulakna thupit dan. Philadelphia pen nungkal ni, kei nungkal ni li ni a Charlotte ah nai 4 kihawl ai ve sia Kam Sente giak to. Ka mawtaw ka truck pi mah hawl to dada kei, datsi hai zong sia Kam Sen ina tua mah hong hawl lo vik ni ei, datsi ken a tam zong thun ning ci lian ai cianga tua bek ai le cina ka zawl ta vua hawl to. Hua teng ka tun ciang vua nitak nai 5 le a lang hi ta. Nitak nai 7 a kikhawm kei tuate siapate ina, Sia Lian Paute giak. Ka lawmteng zong kei zong nian siam kawikawi e. Ka lawmteng pen keima a tung ai ve, amau khan nih bek a nei maw. Khan nih a nei hi na. Ka lawmteng pen keima lut hi napi un ah, a van teng uh khan khat ah na koih khawm ahih cianga kei zong ka van om teutau. Tua pen ken zong ka kaih le khan khat awng ahih ciang kei kia ka lut le kei kian khan khat ngah ziau, amau teng thum khan khat ken sam nawn lo. Ama lawm le gual khawng sam khial vang lak le nak se le maw kimu thei lo ahih ciang. Lau kike ka ciang Nashville a khat vei ZCMF khawmpi le, tua Pasian nasemte fellowship ka pai vua hi. Ci mai ni OKC lama siate khat amah kian a lum hong ngai lua ei ve, sia hong giak o ci lian. Ka pai cianga kei pen ni khat zekai kai cia hih pawlpi vai mah tawh vanvan ina ka pai cianga amah kian na na lum. Ka lai lupna nih om e, tua hotel ama a hoihte hi na lupna nih om lian. Ken zong lem tak ei cing ia tawl nga hi thiat ding ci pheksa ka lup lian le. Ka lai. Zan khuavak hawt ziahziah hi mai ei tua bel. Tuihualpi a kinawknawk bang. Lumpi a lum tua bang naksia ka khan sungin zang ei keng. Wah, khu, hei, hei, khawng ci. Nu a zing cia kisik lo peuhmah e. Meltheihte khat in ka inn vuah hong giak vo a ci, kisik lo mahmah ka hi ve tua ka hotel giah. Tua kipan bel hotel a giah khop ding, khan khat a giah khop ding cih khawng pen ka lawmte bang ka et cianga a nak khawng uh lan pian, a nak khawng uh palh sisia ci, nak sia ding cih khawng ka hawi om e maw. Ka lawm teng tum ah tua i cia khat penpen me sukhial leng ken thuak sia ding ci ta. Kei zong kei kiah phawk lo kineih pah lum. Ken kong kalh pah. A zingsang cianga amau kisil nuam hi ta ding, amau omna kisil na na om lo, kei khan pek ah na na om dan. Lawmten kong kiukiu ai cianga ken zingsang pen zan tawntung ihmu thei lo ka cia, zingsang cia amau za lo leuleu. Bang hang hiam ihmu thei lo ka hiam cih leh vot cih tang na na vot. Ei lama hi khualam i khualzin cianga ei tua i blanket a mul thitette hi ven. Amau a tua lo mawza, mawza bang ci leh muaiza tuipuan dan a pate e. Tua a om thingthengte khat lian na na om ai cianga. Ken lah khan a om lai-a hita khawng kiong i nuam lua ai cianga ka khan lup ding cianga va san lo mah ka hi cianga tua kei khan pen vot cih tak vot. A lum thei nawn mahmah lo, vot luak thei, ka lu le taw puan za tawh bang za taka ka kai zong lem nawn lo ai cianga tua le ka hi ci dak le tua a khan sungah hita honna neu, hita honna a neu khat na na om e. Hi khat hi ve aw ci inah. Amau lo hong se lo ai cia ken va up maw pei in 50 a kikoih a ve tua pen. Ken zong 78 a koih pah. Ka koih le nai 2 khit ciang bel na sa lua, tua hong sat cia kei pen ihmut nuam in khua na vak khin, ni na suak khin. Lawmte pen zingvak nuam aih cianga kisil nuam kong hong kiu ken za nawn lo. Hong phin kei. Ina, aih ciang amau teng thum pen tua tengah lumsak in. Sia Kam Sen amah thau aih cianga aman ciamnuihna nei in a hua ka kikhopna va zong gen in. Sa sa lo zel amau lam na sa lua aih cianga, a inn gol aih cianga. Sa sa lo mahmah Sia Kam Sen zong. A lawmte gel la, Sia Khai la, amah Aussie pana a tun ci zong khuh ci tak huai ve tun. Aizawl pana hong tun cianga zong amah thu sau va gen le pen a tuap dam lo aih cianga khuh ci tak huai, oxygen kisam aih cianga nunga hong pai a kilawh thei kei a cih dan mahmah ta aih zong zan khuavak khuh. A tua pen Sia Kam Sen zong lah lum le vot in bang hi le amah pen a lum thei lian pawl mate, a hawk thei lian pawl hi na. Tua le Sia Gin Tuang ta leuleu zong a dang tawh ihmu thei lo di ven, Sia Kam Sen in gen inah. Zingsang nai 3, zingsang nai 3 le a lang a tang khualkhuat khat si kha hiam ci om. Ka et le Sia Gin Tuang khekhuan tawh te ka kivak suvak to daldal ci. Tua le nai 5 le a lang ging khualkhual leuleu ka et le Sia Gin Tuang mah lum nai lo ci mawk e. Lawmpa pen a puan khawng khoih vengvung in buai kei dan. Tua le sa lo mahmah cia kei zong a hong phawngphawng uh ihmu ngei cin kei zong Sia Kam Sen ka puan teng suak ka pheituam sung ten kia tawh lum. Lum a puan zong silh lo kai ci lup ceucau le zingsang ka khan lawh cia Sia Gin Tuang in kong hon sa na na koih ci. Sia Lian Pau in ta nungak thum nga nei ai cia maw. Den cia nungak tengin ka van kham teng na mu kha le ci kei zong lau luat tho kik ka. Cina a tanute ei a te dan mah a sawt pipi lum in phadawm lai maw. Sia Gin Tuang pen lum nawn lo hi maw ka zan kho ba. Lawmat kong hong ziau ai cia. Tua dan in a ko teng, tua teng dan khawng tua in. Tua zingsang ka thawh cianga hi ka mit a laizang na lian mah ai ve hi a nuai na kei na lo mahmah la bawk khe nai lo ina. Tua tawh Maryland a pai phei. Pai phei ina Maryland ka tun ciang vua zong tua aw lai a na in khawng zong om mah ni nui citang nui kei la sa thu gen teng tawh ko teng buai kei. Tua le ka lawmpa leuleu una ko bel a hua tengah zong ko teng tua ka gen teng ka gen sau maw tua nga kigen kingam. Tua le Sia Gin Tuang in, ei, hotel hong na kawmsak hi ngei, hotel mun dang kuamah mel thei kawm lo, kuamah peuhmah tung a tung lo di ci lian en zong ka lai hotel en zong oi kiang pai lai uh kawm zo lo ci kei nuam kei, kei bang pen ihmut kham lo ci teng tawh tawl nga ding ci a. Mun khat a an ne hong kisam ai cia ka tun ciang van ne suak tawh khit tak hotel ang kha vo ci dep ina hotel ka tun tak uh leh Sia Tuang ina a phual gei kong ciang hong khak khit teh amah cia vingveng. Ko teng ka khan tek vua tua kat dan tawh om de pai cianga ei khan nuam lo ding cia kahto langlang ka kahto tak uh leh ka laisai. A tua a siapa la a khan sung teng na check lo ai cianga kanza le zatep teng hi gia cih tak na gia kiom thei lo ei bang za kham thei kisu ngei lo cianga khauh pha deuh. Ka laisai ko zong Sia Kam Sen tawh a zum a pai hi bang hi ci kei bang man zaih lian e. Hi a muai zate uh a phahte khong uh pen amah zate pa giak mawk uh ai cianga vang zihziah e. Vang zihziah tuate tutphah tua tutphah omte bang gial bial bual ina naupangte zun teh dan e. A lui tua gial gawp cih khawng. Ina lukham bang en le pen kil neunau a pa theuthau nih khawng om ina sam bekbek om zihziah la kisawp lo. Ko zong tua a man khen zaih pa tua kong da a kalate hi in ah, kalate tua pa kiangah va lak. Hih dan hi ci in ah. Tua leh a tua pan zong kisuang kei, ka tansianzi teuh hi ci pong. Khan thum sitsit tua banga ka khek uh leh a khan nihna khek dit a, Sia Kam Sen tawh ka van uh pen tawhkalh ngam lo. Sia Stephen Khai kiangah, ama Sia Stephen Khai khan pen na namtui zaw deuh vial ahih ciang kei le Sia Kam Sen bangbang ahi zong cinlupna nih omte ah ko a giahkhop sawm hi in ah. Tua Sia Kam Sen in ah, Sia Stephen Khai kiang na na etsak o Sia Khai, ko kong da ah khan dang non smoking room ka va zon kei uh leh lem vet lo ci in ah. A Sia Khai zong a bang ci hiam, ka vaikhak uh pen ka tun kik mah vua, amah khan a na cia a vingveng. A tua le ko zong ka laih, ka gal et uh leh tua a hotel mai-ah ka van khempeuh uh, tua ka ken khempeuh uh lampi lampaina na kikoih khe pei. Bang ci ding hi a ci ke, damiah tua khi ve ni a ci. Kan nih vua nawh pai ke ka tun tak uh leh kong ka hon uh leh mivomte khut cin sau ziauziau, mitmul del a kibawlte pawl mate om seusau khat hong dak khia ceucau in zate maw khan cungah. No banga hong, hia hong pai sawm ka khan hi ci maw. Nu aw, eite gel pen den ciangin ah madeng cianin hong kiman thei dih ta ei ci. Sia Kam Sen ta cih nading thei lo. A tua nu hi ko khan hi, hihte hong piak hi ka cih ciang vua hih nu pen lu le amau a kizuakte uh ahih cianga khan, a nuai-a khan khat kawm, a tunga khan khat kawm in tua pen kawm kawikawi dan ahi ve. A kongta pen in la thei ta lo. Ahih ciangah tua pen a kongta pen in a tua nangawn thei lo hi zen ahi ve ka late. Tua ko a tua tawh hong pia mawk uh ahi ve. Tua ciangah na na om maw ka lai sa di Bangkok ei ka lai. Ei om, ei tegel omna zan ciangah ihmu kha leng, zite theih loh kal khawngah damiah tuak thei ding dan khat ahi cin a. Tua bangah om kei kikhawm phot, kikhawm teng tawh a tawpna a lah ka zonzon uh hang khan thum bang ka iang a vekpi a kibang khan khempeuh teng tawh inntekte zong lungnuam lo ding, bangmah pau kei ni ka ci uh hi ve. A Sia Stephen Khai hong din ciangah hong pan ta mai, five star la hotel a tung hi ung ci to pan maw. Tua gen khit teh Sia Kam Sen in gen gen lo phamawh ka vek vua gen vet. Gen ngeingai in a. Tua le Pasian thupha tawh ka lup ding ciang vua ka ciah ciang vua Pasian it khat in a min in gen dah ni in a, inntek pate kia bel gen khang in, in a, a na zak le zaki khit hi mai in cin tua in a hong hawh in a ka lawmte uh hi in a hong hawh ciangah hong lut ciangah la na sia sa lua lo ahih ciangah tua pen ka Sia Khai uh la zawn leng amah kei na lum ning e ci vial ahih ciang ko zong nitak a nia pai ka tun ciang amah lum khin ahih ciangah ko zong amah zasak nawn lo in a tua ka lawmte un a Pasian thupha tawh Holiday Inn maw a tam mante ko gel a ding a special a zan ni ken hong sai ning e ci in a hon khat bei dei ve maw hong sapsak in a cih teng tawh. Tua bang teng tawh om bial bual la delh suk delh to kei bang la kigin ni nitak hun zang. Tua khit takte Nipi ni zingsang nai 10 a tua ZCC Sia Ma Hau te, Sia Ma Hau bel na na om kei tua zong a lamdang khat amah pawlpi cihcih le amah a na tawh phin na hi maw, tu laitak amah pawlpi hua tengah member kha om lep maimah hi ding in a Sia Suan Mangte kiangah hih teng ka tun ciangah nung thei lai. Tua teng tawh kei hong ciah, tua bang teng tawh gim pian nitak ciangah kikhawm in a khuh pah lian mah kai ve, kikhopna khua zong Nipi ni bang bel gim pian. Tua teng tawh hong paisuk. Lampi ah kong pai ciang vua gim pia gim tai mai in a huih limlim in tawm khat hong hih le ka mit la nak a nak zia cimawh lua hi mai na si gawp. Tua teng tawh hong paisuk, hong paisuk in a inn ka tun ciang vua zingsang ka tun ciangah bel ka mit deihtak a bawk pah ai ve hi a nuai a bawk in a. Tuni dana ken a om thei ding zong sa lo. Topa in a Nipi ni lapa hong damsak ding ci in a. Pasian thupha tawh a beisa kal li kal nga lai-a tua Kaisar appointment mit en ding a mawk lak kha hi ngei. A lamdan dan Pasian hong koih diamdiam dan. Ngen tawm leng a kingah dih lo. Tua le a tua ka et leh appointment pen kong tun ni a zing cianga tua pen nitak nai 1 ka laksa na na om lel la ne. Kei zong ka lai ka mit nat tawh kituak lian ci in a tua va pai in a amau hong etsak cianga en pah uh in a zatui amoxicillin hong pia ding gu a lut hi in a tua ne inla tua khit takte mit za ding mate tua pen ei le sum tawh ei le ei lei kul hi in a tua hi gel na zangin tua a hoih kei leh nong pai kik teh ni 10 na na ne inla tua a hoih kei leh at ding hi zia. Hih pen ken at ngei khin e ka taklam tua dan lian Mandalay ah music sang ka sin lai-a ka mit ki-at ka cihcih pen hih a nuai ka mit vun tua dan lian ahi ve. In a a kibat dan pen tuni a tua dan kei a pen a laizangah a sungah kang in a bem kiukiu in tua pen khangkhang in a, hih ci khoih leng khauh ai ve, tua pen khangkhang, tun zong khang ai ve, tua dan lian a om in a patau pian. Mandalay ah bel ka ki-at lawh liangna pen kal nih hi ta in a, ka sangsiate zong tua tengah omte in a amau en la sum setbing nei lo, paikhiat nang nei lo i cianga zato kilak thei lo. Tua bang pia mitbawk pia sang kahkah in a, kal nih sung tua banga zatui la ne lo ka pum thuak takte tua a sunga nai khempeuh pen a khal suak in tua pen natna khat a suak. Tua pen at lo a phamawh a kisial a ting a cih. Phat veve ning a cih bang pen tua a ka phuah lian ai ve maw. In a mite nong taisan khin a cih pen tua a ka phuah lian ai ve. In a ka mit tua ka ki-at sunga Pasian in Habakuk a lian 3 a neu 17, 19 tua tawh hong hopih in tua pen ka at suk lian la ai ve tua pen. Malkhat zong a kipuah lo tua la lian pen tua tawh ka at ngei hi in a. Tua dan tawh a kibang lian ai ve, ki-at kik ding kai ve maw ci in a, ni khat ni, ni nih ni, tu kal zong tua a banbana zan khat vei dong noptuam lo, tua zatui ne na semsem, zingsang ka thawh cianga mana ka kia le lungkia thuai lo peuhmah san in a, puak kei ni tengah khauh teng la om ai cianga kei zong tua zatang ni khat a ne pan zingsang cianga kei zong tho in a man ka en leh ka mit hi a laizang lian a, a laizang lian a kang ciuciau khat suak ai ve. Hih mekawp mai lengah a sungah a nai khawng om le hong paikhia thei kha ding ci in a, kei zong mana ki-en in kei le kei a mai ka phiat khit cianga kei le kei ka hi ci mek leh a lamdandan tutung pen Pasian in a siavuan siamahte a zatna zong hi tuate i upna tawh tuni a diakdiak a upna thupitna a gen kawm kai ve. A dangdan in a nana pial kei uh la upna i a thupit zia. Tuni pen limtak cidam a Pasian hun hong zangsak zo ding. Tua i keng ngap mel koi ve tutung pen. In a tua hi in a ka i ci sal lian le a lamdandan ka zak ngei lo. Tua mawtaw pei ai zong setbing pei khawng tua a hukna lakhia in a, a huih i khah cianga a ging dana ka mit hi a laizang pana huih ging ngiat hi a lamdandan ging in a ka mit thephe the, thephe the in a. Tua khit cianga deihtak ka sal le a sungate honpi khat hong paikhia. In a tu dong bel a kang om lai in a, zan ne amah le amah hong kiam, zan a zong tawm sal in a, tu zing bang sal kul no lo in a tun om nawn vet lo cih bang. Ka gen nopna ah a thi ni in pia kei mah ta leh tua dinmun i om laitakin Topa in a tua ni tua kha tua hun takte kei pen hong zawhpih ding, hong damsak ding, tua hih zo ding, sem zo ding, pia zo ding, tua cih zo ding ci-a upna i neihte tana ah pen lamdang taka Topa in a gualzawhna hong pia takpi cih zong teci a pang nuam hi hang. Halleluiah. I biakinn pen hih ciang i tunna pen a diakdiak in a upna ai ve, up citak ki-um, kei bang um ngiat. Ban khawng in hong teng lala ding cih peuhmah ka lungsim ah ka koihkoih hanga om thei lo. Hun khat takte i teci panna lianpi hi ding. Thugen siam tampi takten gen ai ve maw. Zusa in a zan lamah i evangelist siapiten zong gen, tunai khua zong a gen om. Zusa pen a ta a neu mah banga zusa in a, a gen siamten kal nih a ci a gen zong om maw. Pawlkhatten a ni 10 a ci zong om. Zusa in nau a paite ni 10 ai kei le kal nih nau pai in a suak ziahziah ziau. Sai leuleu cianga a gol zenzen na hong suah ciangin a, sai leuleu a gai ciangin a, ci ai ve, sai a gai ciangin a, kum bangzah naupai hiam cih leh saipi khat vei a gai nak leh ta khat a peng bel tam khol lo, a peng piang thei in a, ahi zong ta khat bekbek a neih nadingin a sai in a kum 3 gai ci ai ve, kum 3 naupai. Tua cianga sai hong suahkhia ciang gol cihtak gol. I biakinn khawng ka et kawikawi takteh, tutungin bang zong Maryland ah letsong a kipia khat zong, ei a zi pawlpi panin ah Salom ten ah letsong nangan va nuampih mahmah ka hi ve. Pasian thupha tawh a tehkak cih ahi lo hang, tampi tak i thuakna, i ngakna, i upna, ahih kei leh hong piang mawk tam ci-a i lau phialna liangzah dongin ah a om mah bangin ah kikhai mahmah sa mai ve maw. Khatvei Hau Niang, Nu Niang Hau Niang tawh, Nu Niang Hau Niang, Pa Thang Hau Thang te hih teng hong tun cil lai vua, Nu Niang Hau Niang tua Dalek tawh a kizom lian lam khang a tun na pai uh teh Clarkston a ten, tua Dalek mate pasangte phat men omna, tua hua Chupchong lam zuanin pai leu cin tua Dalek tung lian ah inn nih khawng om ding ai ve. Sing lak ah maw, lamnuai ah. Nidang a ei mi tua U Pum Khaite pawl a om lai-a amau pawl i inn cihsak teng a, tua inn mai khawng a hon khat in ah a bel uh hin ei mi tawm khamtheih a supian, lamgei mi pianten tua pen a belh zel, mi kangte khat bang om in tua, a man deu bu khat lamsak in tua an khawng na pia zel e. In an Hau Niang pen, Nu Niang Hau Niang hong tun cil lai ai ve. Mawtaw tawh kihawl phei ngeingai in ah, nupite mah zong om mah in ah, ke Nu Niang, hih dan inn khawng na deih hiam aw, hong kiletsong leh ka cih ngeingai uh leh Hau Niang in ah bang ci hiam cih leh, thei lo, hong kipia leh zong ngaihsut phot lai kul in ci ci bia lai. Apartment a om ina inn letsong pia deih lo maw. Ngaihsun phot lai ning ci bia lai. Ina. Tua cianga ka gen nopna ah sa ina saupi sawtpi a pai takte hong suahkhiat takte golpi le mi tha tampi takte sep zawh loh khat ken a sep zawh bangin tunina i thupha ai kei leh i ngah nai loh i thuak kekai pawlkhat pen thuak zo, pua zo kekai leng tua pen hong piankhiat takteh mi a sangin zong hong limci zaw deuh pah ai ve. Halleluiah. Mi a sangin zong hong etlawm zaw deuh pah ai ve. Zana antan thungetna sungah Lai Siangtho tha ka ngah mahmah khat hi ka simkhak le hong sim vat leng. Late nambat 119. Nangma thu nuamsa lo hi leng ka gimthuakna ah kei ka kisia khin ta ding hi ci ai ve. Nangma thu sungah nuamsa lo hi leng ka gimthuakna kisia khin ning. Gennopna ah upna tawh Jesu sungah i omkhakna, ai kei lametna tawh tua Jesu sungah i na omkholhna, i na lungdam kholhna, i na lungkim theihna in bangzah takin lian, bangzah takin ah haksatna zehna tuak mah ta leng tuate hong thuaksak zo cihna ai ve. Tua ahih manin ah David kumpipa in ah a diakdiakin a sepa bawlna khempeuh ah lawhcing mah vang hi kici. Tua pen bang hang hiam cih leh Topan ompih hi. Dinin ah i cih mah bangin ah tunin ah a diakdiakin ah Pasian thu sungah nopsakna ai kei leh omna, ai kei leh Pasian thu sungah zungkhak kholhna in i mailamah i tuah ding thuaksa pipite thuak a kulte hong thuak zosak. Lungdam ko ding ahi zong hong ko siamsak. Ai kei leh puak a kul dingte hong pua zosak. I puak kekaina lungkia in hi leng. Zanin zong khat le nih zong teci pangin ah nidang bang ko bang, sanggamte zong a kuakua khawng in ah nidang i bil khawng haksat sim lai in ah a cian hong pia zel in ah amau Pasian in hong cici lian bel hi lo in ah bang cih dih hiam cih leh i biakinn pen talo mahmah hangin a diakdiak Covid khit deuh khawng bang mah tawh talo le lih takteh hih zuak mah in ah a kiman a neu khat zuak in ah limtak puah zo in hih liklek leng cih khawng pen za zel mah kai ve. Ai a dawng ngei lo kai ve maw. Ka gen dan mah a tunah gen den ah i leisa in ah i lei ma in, i lei cil lai in ah beisa in ah pawlkhatte bangin ah hih pa mah han om hi ven maw. Han a om lian pen bel lungkia sasa kikhawm tawh. Nitak bang kikhop man hak pia leng lau sasa ciahciah tawh. Thungen nunglamah ko phalbi khat a mah tawh guah lakpi thungen tavuan kihawm ngeingai in hua hua nang hiah, nu tawng bang hiah ci bang, hih tengah nu bawi, hua tengah u dimte ci bang kihawm ngeingai. Ka kihawmhawm uh leh Niang Bawi i panmun lak nading pen biakinn building a nunga tua han lam nga suk ceca ding tua mun ngah kha. A meidawi penpen ngah kha lian ahi ve lawmnun. A din phetah a mangsia khol. Lau lua. Tua tengah om khol dan ahi ve ngah kha. A laisai a mai kigin ni ciang bel a mang gen pah ziahziah maw na se lua. Ko khat veivei thungen teng maw mang gen hun khat ne nuam zawzen hi ei gen sungsung mah tawh. A tuah pha mah tawh a lawhcing mel a kisa lote bang vulpa niang nuang cih kha. A lawhcing piante bang mang hoih maning cih tawh. Kei bang pen tutunga ko nunga zong gen ngeingai inah tampi tak mang sung pan zong Pasian hong hopih ana om inah. Tua le padalpin zong gen inah ka mang. Ama manga siapa pen mah tawh inah, pasal van teng tawh kikhai ci. A nitak cianga ken thu ngen inah ka manga bang hong tangtung leuleu hiam cih leh, pasal tak kei a dingin pasal taktak na hihna mite ka theikhiasak ta ding cih bekbek ka lungsim a suak mawk e. Tua kei leh i neu lai khawng bel tua dan hi leh dam lo cih khawng a kila e maw. Tua dana gentehna, numei khat pasal khat gentehna, i puan khawng silh lo a om cih khawng pen bang a leh dam lohna khawng om thei cih khawng a i neu lai khang lui tawh lakpi ahi ve. Pasian in a bang dan hong hopih hiam cih leh, nang pen kei a din pasal taktak na hihna ka kitheikhiasak ta ding cih pen tua bekbek ka lungsim a suak lianin ken zong kipsak pah kai ve. Tua cianga tutung bang ka zin ciang vua piang takpi a ka zinna vua piang ziahziah takpi inah. Tua leh Pasian hehpihna tampi tak tua dana i sante kawmkal pan i lau i patauh zong tam cih tak tam ahi ve maw. Inah han bang pen tuna kei bang pen ka gengen dan tun zong no maw lau nawn lo na hi ve maw, kilau nawn lo. Nidanga pen hih han hinteh pawlpi mi khat bang taikhia leh hih han hinteh toilet kau khauh lua zo lo hiang a ci mah. Kena tua dawi a kaute hong dawk hiam cin zingsang nai 2 khawng na ka sep takte va en zel e, hua khawng a kang khawng, mualsuang kang he ha khawng ka muh ciang a hua khawng ai tam ci va en inah. Tua le va naih naih inah ka phone khawng meitangin ka va naih cianga suang na hi lel tak e. Tua cianga aw dawi le kau tua banga i lelh liang ding om kei, Pasian tate na i zawh dikdeksa. Halleluiah. Tua cianga ken pen nuamsa ngiate guai. Mun le mual, inn le lo khawng maw, nambat khatna i lungsim a ten theih nadinga i hun i vai tua tengah tampi pia leng i lungsim teng. Nambat nihna i sum i pai teng leh pawlpi sung khawngah maw lungsim om thei nai lo na om uh leh i pawlpi sungah khaici tampipi tuh leu cin i lungsim teng lian hi. Sum le pai piakkhiatna khawng maw, tuna kikhawm lo lo cih, kikhop thadah pian cihte khawng pen a sum a pai mahmah, a lungsim mahmah teng nai lo i cihte pen biakinn a hun tam la nai lo teng hi le lai. Hun le vai tampi pia leh i lungsim kidiah in kintek suah in a tua pen kisuai hi ziau le lei. Tua hi ciangah i biakinn khawngah inntek lungsim a nei vive tua dan honpi khat i om ciangah maw tua guai, i piakkhiatna tam mahmah ta hi ven ei teng bang. Mi a ding a tawm hangah i vekpi mahmah a, i sepkhiatna zong i ahi ciang khat khaici tuhna kicing ngiat ta ahi ciangah maw. Tua hi ciangah Pasian in ah inntek lungsim hong omsak, hong itsak ahi ve. Tua hi ciangin ah bangbang ahi zongin ah tuni-in ah Pasian in ah ama hehpihna khut tawh tuni-in ah hih ciang hong tunpih, hong tonpihte hi ngiat. Tua ahih manin ah i biakinn leitang khawng kei bang pen khat veivei tun sam ma ciang bang hualam khawng lam siau e. Hualam han panga sing khat bang keu in ah a hiang tu dong na kiakia i ve, na kiakia in ah khat veivei bang tua pen ken va hah zel le hah leng tu sung pen a sung na keu ahih ciangah tua hi in ah hih a han lian pen hong zuakte in ah amau en i zat thei hanga amau ap zaw i ve. Bang hang hiam cih leh i leicil a kum khat sung tan sia hi i bawlna baih lo hi ven, hih han sungah lo patan maw tawh. Tua ahih ciangah phuk kei kap dek lianga, men dek lianga paipai ciangah amaute hong kikum in ah ko a mi mahmah zong om lo hi ung ka va cih gawp kei ciangah amau, Mikangte thupi peuhmah hi. Hih han a amau pawt nei ngiat un maw tawh tua hong pai zeizai uh in ah pawlpi tuamtuam ah om uh ahi ve. Tua khempeuh hong kikaikhawm uh in ah kei kei bek hi mawk ka hih ciangah hehpihna tawh ko sem zo nawn mahmah lo ka cih ciangah lai letmat i thu sa ahi ve, taktak a ei tansen ci ei tavuan hi in ah amau letmat hong thu in ah no tawh i kikal ah ko pen hih ko tavuan hi ding, a sia bang om leh zong ko insurance lei dingin ko le ko puah ding ci a hih han tawh kisai limlim pen amau tu dong tavuan a la ahi ve. En i zat nop leh 150 ahi a, 200 ahi a, 300 ahi a khat pen tua a fan vuah khe pong ding in ah ahi zong en bel zang lo maw tawh. Cih dan in ah hih bang ei puah zong kul se lo in ah ka gen nopna Pasian hong angvanna pen tam lua. Ka gen zel mah bangin ah i sum le pai a cin loh laitakin ah biakinn hong kawm masa penpente Nepal-te ahi ve. Tua khit takte mivomte, tua lo hualam building ah bel khat veivei le Falamte zong tawm khat hong pai ei, ahih kei le Zophei cihte khawng hong pai in ah kha nih kha thum cih khawng ah kileh ziahziah in ah mivomte in sau sim khat hong kawm a diakdiak a hih bang hong kawm. Tua le ei teng singgah khawng hong lem in ah ei le ei a ding zo dan ah i om takteh ei hawlkhiat lai lo veng dildel mawk ahi ve. Amau le amau Topan ding zo tante hong cih takteh ka gen nopna hi teci ka pan nop pen Pasian in ah ama lungkimsakte a dingin ah na a sep nop peuh leh aman lampi tampi tak nei takpi cih pen a thak a kei bang ka muh ngiatna hi. Tua ciangin ah mite lungkim ding thupi kei, Pasian lungkimsak ngiat, nusak ngiatte, Pasian a lungkimsak upna lo tawh Pasian kilungkimsak zo lo ci a Hebru sungah a gen bangin ah Pasian a lungkimsak nadingin amah pen up cih takah um tawntung ding. Halleluiah. Tua khit takte bang thupi sa ka hiam cih leh Pasian muanna, thu thum bek gen nuam. Pasian muanna, hih pen banga ngah lian ka hiam cih leh i biakinn leicil a, tua leicil 2014 a kitawm lo mahmah ahih cianga naupangte lah neu cikin ken worship makaih, ka makaih kawm music tum thei om lo ahih ciang guitar tum zel, khat vei le keyboard tawh vik zel, diang zel. I naupang no teng lah a diang thei maimai. Maw tawh, khaipite pawl khawng lah la limlim sa thei napi a mi mai a ding ngam nai lo maw tua khawng. Kei buai lo peuhmah. Pa Khai Lian Khai hong tung la u kingei ci worship a dan hilh tawlkhat khit ciangah lah inn hong tuansan leuleu teng tawh cimawh lom peuhmah in ah kei kia buai citak buai a den ciangah Pasian thu tangko zel, appointment paipih zel cih bang. Khatvei bang pen nasep siau mai ning e ci ka siau le ken nai ngah peuhmah no haksa na sa vuen nasep maw. Ken nai ngah peuhmah tua hih Clarkston, Clarkston tawh a kizom phei maw, Thaka bul tengah. Thaka hi lo tua Decatur le Clarkston tua a kizop pheina zato i pai takte hua lam, lamsak a inn dan om ngeingai a ve tua hall pipite. Tua sungah ngah ziau in pitek putekte nasem ziahziah ciangin a na nasep baih cihna ai ve tua pen. Na hu thununa hong kuan ding ci kei in ah a neipa bangin ah, a khasum a hoih thei penpen a nang Pasian naihtak kong huh theihna ci kei, sem lian ding ci in ah khat ni khat bang va kisin. Tua le Pasian in ah nang hih tengah na sem dinga ken kong sap hi lo cih dihdih bek suak ahih ciangah khawlsan kai ve. Khawlsan dildel in ah tua a kipat peuhmah nasep a dangah sep ding limlim ka lungsim ah om nawn lo. Ni khat bel sem ngei kai ve. I biakinn lei khit zawh a pua ni khat lian tua ni lian ka sep hi in ah. Tua le Pasian thupha tawh Pasian muanna cih pen kei zong ka lungsim ah hong kilo in ah, AG kizom nai lo in ah, AG te pen tam cih tak tam cih a online khawng a i et ciangah tam in ah, tuate AG te pen piakkhiatna zong hat kici in, i Kawlgam pek pana i theihsa mate AG a i nak le piakkhiatna khawng, citpiakna khawng pen gengen kul lo, phal zaw pia zaw kici thapai mah. Ei zong i theihsa tek ci ni in ah. Tua le kei zong AG zom ding in ah, tua pen amau kiangah huhna ngen ding, sum hong mawk huh un cih zong hi lo ding ci in ah. Bang ci nget ka hiam cih le va pai in ah, tua lai in ah, superintendent pen ei state ah Rick Collins a kici pen superintendent in ah, a lai a pipa uh pen Pastor Philip a kici, Pastor Phil a kici tek. A Pasian nasep a kipat hi tengah kei lai-at a sem suak hing ci ngiat a pension dong sem e kai ve. Ngah den ahi cia maw. Tua gelna na om, va pai kimeiset kei, Mangpau hih theih sunsun tawh kimeiset. Ei AG in ah fund tua bangin i nei hiam, sum hehpihna tawh hong leitawi un la, ka biakinn uh hong pay off sak un. No kiangah a met a tawm zaw deuh in percent 2, percent 3 ciang hi le zong nuam tuam lo ding cia va thum ngeungau kai ve. A zum uh pen hi paliante inn tawh kinai mahmah, minute 10 bek kipai ahi ve, va pai va thum ngeungau. Kei gen dingte hong gen saksak, hong gen saksak uh in ah tua khit takte bang ci hiat uh hiam cih leh, Pastor Mung aw, nang sanna pen hong theihpih mah ung. Ei AG nong kizop leh sum hong lamen ken. AG kici limlim pen sum tawh mi kizol a na kisem lo. Nang na neih nai kei leh na neih ding pen upna le Pasian muanna, tua bek tawh hi ci-in. AG zom leng hong huh pah zuahzuah ding i cih le tua hong cih cianga, a AG zop ding khat ka lungsim ah kileh zawh, bang hang hiam cih leh upna a kici le tua Pasian muanna a kici pen kilei thei lo, zong kilei tawi thei lo, manpha pen. Topa nong telsak in. Cia kei lungkim het lo kai ve in ah. Tua le bang ci lai hiam cih leh, AG nong zop uh leh nang mang pen na sawm a khatte nong piak ding, percent 90 maw. Gentehna bang ken hih i pawlpi ah 1000 a ngah ka hih nak leh, a ngah ka hih leh percent 90 pen ka sawm a khat. Ka sawm a khat pen 100 ding ahi ve, 100 ding hi in ah, ken tua 90 pen amau tawh kizom i hih ciang a khak ding. Tuni dong tua dan a khak kai ve amau kiang a bel. In ah tua. Tua lo a percent 10 pen ei kiangah taktak a ka khiat ding ahi ve. Tua dan a paizia. Ei kiangah bel ei ama ei takte cin ei kiangah a mana khia in. Hua tengah bel a lu dan a maw. Kha khat, 100 pong man khak pong kai ve. In ah cih dan hi in ah. Tua hong cih cianga ka lungsim khat zong a neu a bat hanga Pasian upna le Pasian muanna khat tua hong gual lian ei. Ka laisai mite i muan leh i lunggim lawhlawh, mite tungah i kingak leh i vat gik semsem, Pasian bekin a hong sik thei cih pen tua kipat Pasian muan cihtak muanna hih biakinn tawh kisai ka va ngah lian pen tua pan ahi. Cia guak cia hiau. Pek khat zong tua zong hong huh peuhmah lo. Nong zom nop le tua hi. Upna le Pasian muanna na neih zawh kei ding lala hong zom ken. AG te na kuamah kiuh ngei lo ci mawk. Ahi cianga tua liuleu tangial ahi tak le ci in ah. Lungkim lo sasan cia in. Ahi zongin ah zom in ah i piak ding zahzah zong Pasian thupha tawh kipia, Pasian in ah upna bek tham lo in ah Pasian muanna amah tawh kingak ngeungauna a cih pen tua pana Pasian in ah hong pia. Tua hi ciangah Pasian pen muang ngiat, Topa nong sik khatvei bang pen a tam lo hanga i cih mawhteh i nuam dan maw guai. I sadai ka va check leh dollar pek 5 cash tawh na om in ah lai tawh kituan in ah thu hong na ngetsak in cin a min pen bang a le tua in zong ciamteh veng aw. A min pen Carlos a bang hia, Carlos a bang hia khat hi in ah. Hih pawlpi aw thu na ngetsak un. Ken hih biakinn ka muh ciangin a piakkhiat ding ka lungsim a kilo ahih manin ken inn nei lo hing. Hih pen hih biakinn dinga ka khaici tuhna hi ci in ah lai ip zong hi kei a, laidal khat tawh a letzi zong hi bialbual nin kei in ah pek 5 na na kikoih. Ka et ciangah tam ding sa ka le pek 5 na hi in ah. Lungkim mahmah pong kai ve. Tua pek 5 nangawn pen a mai ciangah tun i sum sian etnate bang hi leng tua pek 5 pen na om viuviu a min tawh atsak kai ve. A biakinn a ding a lui hi ci in ah. Ci bang tua pek 5 nangawn pen nuamtuam kisa vauvau ai ve, hua hun lai in ah. Tua bangpi mah tua Pasian hong tonpih to, hong tonpih to in. Tutung in ah ka teci pan lianpi bang hiam cih leh Lawmte na biakinn fund zong khawng om. Tun zong ei kiangah hong kingen ziahziah a beisa i piak zawh loh tu mahmah zong hong ngen khawng om. Ahih kei leh mun khatah a pawlpi uh, a pawlpi a branch uh mate, a pawlpi dang a phuhnate vuah music kisam mah bangmah huhna hong ngen kei om den ahi ve. Ka gen loh a tamzaw hi mai. Khakkhak ni ci leng zong ei a lawlaw se thi phot hai ciam maw. A thei lo kinelh in a bil ngong kinei kei phot tam mahmah ahi ve. Hong kipia den hi mai ei. Hong kipia den hi mai inah. A tua khawng zong tun sep zawh hun ding khat Pasian in a hong pia toto kawm zong hi ta inah. Tua le tua bang teng tawh i om mah tawh guai a kuamah tek inah i theihsa kawmkal pan inah Pasian inah tuni inah sum le pai vai diakdiak tawh bang Topa in hong sik ding hi cia ama tungah i kingak i muan ngeungau takteh Pasian inah hong sik takpi hong maizumsak lo mah tawh guai. Topa in hong tonpih toto. Topa in hong guallelsak lo. Ka teci panpih in bang hiam cih leh ko tuna biakinn pay off ta hi ung ci kai ve. Ka pay off hang un a pawlpi dang limlim ah biakinn tawh kisai huhna pek khat zong tuni dong ngen ngei lo hi ung. Amau a lungsim tawh kivei a pek khat pek nih hong pia om le sang. Tua lo biakinn ko ka mawl kei ding uh, ka biakinn sian nading uh ci-in a ko khat vei bek ngen lo hi ung. Pasian hong sik hi, Pasian tungah kinga un, Pasian muang un, Topa in ko hong sik takpi hi cih pen ka teci panna bulpi khat ahi ve. Tua ciang lawmte bangin tha Pasian thupha tawh ngah mahmah ahi ve. Tua lian kammal in a tampi tak pen Pasian sungah mah tawh dingsak zo ahi ve. Tua ahih manin a tuni in a mi tung khat peuh ah i kingak, ahih kei leh mi tung khat peuh ah i lamet laisiah pen mi a kimuang, mi tungah a kingangate hi in tuate pen bangci khasiatna ahih kei leh lungkiatna ahih kei leh amaute maitai zawh lohna cih khat om den. Late number 37 tang 4-na ah Topa en unla bangci maitai un a cih mah bangin a tuni in a Pasian mah maitai in amah muanna tawh i kalsuan toto takteh Pasian in a tua Pasian number nihna Pasian i muan liuleu, i muan ngeungau. Topa ka sih uh leh zong a si hi mai nung e. Na deihna om kei leh zong a bei hi mai ni e ka gen zel mah bangin a i pawlpi pen Topa inn nga nuaisiah a om nak leh hih pawlpi pen Topa nangma deihna om lo hi ding hi ei. Cross cih kammal nong piak hangin a mi bel nung ei cia thu na ngen zel kai ve ken sawt pek panin a. A zong Pasian thupha tawh i pawlpi pen bangzah takin a khat veivei haksatna i tuak zongin a inn 10 le inn nga nuaisiah khat vei zong kipha lo. Inn nga nuaisiah pen kei pawlpi ut velh lo. Bang hang hiam cih leh nopna dahna kituak thei. Tua khit takteh ei le ei lian tawm lua in hi leng maw, kitel lua i cianga i thugen kuan man ngai mel lo, ne mel lo. Tua pen tel ka cia kei ut velh lo. Inn nga nuaisiah limlim pawlpi din kei ut lo. Tua nga ken thu ngen ngiat. Inn nga nuai ahih nak leh mi bel ding Palm khua pawlpi a tam peuhmah ve le. Palm a siamsia ken kha nunga ka hun zat nununga Cross AG pawlpi Topa deihna om nawn lo a khawl ding a bang a ci hi le ung va ci ngei kai ve tua. Ka lungkiat mahmah ngei laitaka khatvei hun va zang ngei a Sia Thang San hong sem mai ok cing ka cih lai-a bang va ci ngiat ka hiam cih leh sia dangten tua banga hong ci ngam tam ci kai, ken bang ci ka hiam cih leh AG pawlpi dang om lo ahih manin pawlpi mite kiangah hong haza peuhmah lo hi ing, CMC te kiangah AG ahih manun ah pai un ci ding, a pai le pai lo amau thu hi ci ka cih ngiat ahi ve a pulpit tung vuah. Tua zah a i upna zong let ding ahih kei leh tua banga gentehna ei hih tengah om dingin hua tengah Palm a, a tuamtuam pawlpi i upna kibang lopi khatah i om zelzul sang tua zah donga ken ka lungsimah a om ahi. Ahi zong tua khempeuh pen Pasian in hong tua cisak het loin hong phungvuh, hong behlap, hong behlap to in Pasian thupha tawh i ta i naute zong pawlcing in. Tutung bang pen ka lawmte kiangah kei kisial nong ta in ah i camp pai dingte bang pen i khangnote mate i nungak tangvalte 22 pha vial hi ve. A pai nuam lo hon khat om hi vial lai ve maw, a zi kai om vial lai ve. Tua ciangah ka lawmte kiangah cih ciangah tutungah ka paina uh siapa bang pen khangno thum nei. A khangno thum nei pen a tate, a tapa le a tanu. Tua hi ziau khangno maw. Pi huai liang a ve diang ziahziah. Tua le ka behte khat uh Pa Khen No a kici khat na na om. Nung kha amau kiang na na suak. A tapa pa uh kum 12. Ahi a kum 10 ahi a khat. Kei zong tua Pa Khen No a ci in ah, kei ko pen tunglut hi ung ci ci ahih ciangah siapa hong hamtang en na na ci ci dan. Tua le a tapa kiangah na gen mun lo ta ahih ciangah a tapa pa na Vanglian sisan cih pen deih cih tak a suah a gai lai-a kipat a nun ka deih ci. Tua pen hong suah ciang zong deih cih tak deih ci mawk e. Tua ahih ciangah tua i behpa Vanglian sisan laphuakpa lasate hong pai ding ka cihte cin ah nipi ni nitak bang pen a tapa lum nuam lo. Amau lo hong hawh in ci lo. Siapa la hong gen lo ahih ciangah ka lungsim hong kilung in, ka behte kiang va hoh nuam veng aw ka cih leh ka lawm tengin hong zui nuam leuleu. Ina, lapgim ngah leh zong hawm dih mai ve cih khat a kizuisak ngeingai ina. Tua leh ka va pai ciang vua, a kei ngah ding teng bel ka lawm teng zui ahih ciangah ka hawm hawm uh leh mi khatte 20 ta tang. A puaten hong zui ahih ciang maw pai ngeingai, a mi tamtak ahih ciang maw kei bek piak thei lo. Lai pa hong khen ta ahih ciangah hawm ngeingai. A tui na na huan ina, a tapa pa pen zingsang nai 2 dong hong na ngak. Siapa ka muh masiah lum lo di ci mawk. Lum nuam lo ci ka tun ciang vua tapa pa nuam lua ina. Tun bang a Facebook khawng a suah kei ina, amah pen khaipi a cih khat ina. A neu a kipat music uh keyboard tum siam hi zen naupang no, guitar lead tum, drum tum thei. A bass a vekpi a naupang no khat pen hoih ziahziah thei. Lamdang mahmah ina sia. Ko tua vanglian sisa sa pa ni cih ciang mahmah hawlul man lian sai setset maw. Ina, tua pen an nekna kitan si ngeingai. Ka lawmte, suanliante pawl, ka nungah hong pai ve suanliante pawl kiang. Pa Khen note bang tam cia tua ka behpa ka dotdot leh. Tua leh a tapa pa na na zaza dan ei ve. Ko silh la nai ciang ka ken a tapa cih la thei lo, a thau pian khat hi na. Hong en in, siapa, Sia Khen no na cihcih i, a tapa kei hi ngei, ci seisai na. Tua leh, nang tua leh bang beh na hia ka cih leh, siapa tawh tua hong paipa tawh ka pan kibeh khat tung lutte ci ei ci ke. Ina, tei peuhmah ina. Siapa bangin a, Maryland a siapa bangin hih a naupang no a ngah pen angtang mahmah hi, bang hang hiam cih leh naupangte hong hanthawn nuam ngei. Hih khaipi a kici naupang pen a khuasuak, tua zop leh khuasuak ngiat ding ci a ken zong thupha zong pia thu ngetsak. Tua leh amau zong khaici tuh cihna, a tua a khaici tuhna pen ka vek vua ka gen dan mah hawm ngeingai. Ina, kum 10 gual khat in a siapa uh kiangah phungset lian ci nipi sim. Sia, ka inn mai vua hong ngak tang ei, kei music la lepna kihel nuam hong la o ci nipi sim. Kikhop nading nai 1 le a lang a sap ma a, sia ken hong ngak ta ci-in a inn khang vua lampi gei-ah ding den ci mawk ai. A siapa un tua pen zol loh phamawh. Ei a te nong tung dek ta uh hia ci leng hong dawng tawh dawng lo tawh om lai mat. A khangto dingte tua ci hi ei. Na khantoh nop uh le maw, Pasian nasemte khawng pen it ding zahtak ding, biakinn tun baih khawng pen kidem ding e. Na tung ta uh hia ci ei sang a za lian zaw dan a mai biak vive om ngeingai keu. Ka he sawm mahmah ve khat veve. Na ci uh hia i tanu tapate leu cin mai biakbiak om. Nong tung dek ta uh hia cin nih vei thum vei message khawng khak le he lai uh bang ci mawk ding. Tua bang peuhmah tawh Pasian mizat hi ngei lo ding. Hih pa pen a siapa uh tun ma nai lang ding lian ci phalbi sung bang puan tung silhsilh in a, a pate kiangah paten phone pia lo hi pah phot maw. Pa, nu, i siapa inn mai hong tung ta hia, sam ta vo, ka khua dam ei, ken ngak hin ci vo ci mawk ai. Ngak den ci nipi sim tua pen. A khangto Pasian mizat ding i cihte khawng tua ai ve. Ei bel mah tawh guai. Tua ci ngiat lo ding. Tua kipan tua khaici ngiat zong i ta i naute tungah om ngiat hen, Jesu min tawh tuh ngiat hang ei. Halleluiah. Lawm ngiat ding. Nu le pa kikhop zekai den ci pen ko ka ta nungak ko ka ta tangval hu hang ei ci nguainguai peuhmah om lo ding, biakinn tun sawm ding. Nungak tangval theihsa, zunbuk gekbuk pai in a nai khat khat tu kiaikuai ci maw. A no tua tengah phui samsam maw. Tua ciangah pen kikhop khawng pen khangnote lawp ding e. Tun baih sawm ding, lawp ngiat ding. Pai lianlian ding. Tua ciangah tua naupangpa pen Pasian in zang ngiat ding ci bang kei bang uppih e. Music pen hoih ziahziah mawk naupang no khat. A ciangah nang na gol ciang bang sem nuam cih leh Pasian mizat ngiat kei, Pasian na sem ding. Music tum ding ci lian maw. Ngimna tawh tua bangah a taikhol pahte mah zong Pasian a zang hi a guai. Ei bel tu dong i tate kawlei bang kah kei ta bang un ei a ci leh thei nai lo ci lai maw. Kah kah kei. Thei nai lo hi maw. A tua bang mi ai muai tawh Pasian hong vakvak zong mate Pasian thupha taktak hi na. I neu a kipat tu a kipan pen nang sem nop khat zong nei ding. Ngimna khat tawh tai teuteu ding. Halleluiah. Nu le pate zong tua ngiat mah e guai. I tate khawng a zekai kaina zong a taktak a ei teng mah in a zekai pat tahta i cianga i a lawhcing lua i ve a taktak a maw, a lawhcing lua. Tua ciang lawm ngiat ding. Tua cianga tua bang inn khat, tua bang mi khat ngah nangawn pen pastor-te nuam lua, khitui bang luang zo ahi ve tua bang mi. Pawlpi sung kha mi khat tua bang a om ding pen baih vet lo. Tua ciangin a tuni in ah i vekpi in ah Pasian muang ngeungau ni. I tawpna ah i pawlpi in i zat mahmah pen bang hiam cih leh phatna le biakpiakna hi. Phatna le biakpiakna lian tawh Topan i gal tampi hong zawhsak ahi ve. Tua ciangah bang hun bang hun pen phatna le biakpiakna pen uang zat mahmah ding ve. Halleluiah. Sei deih dia, sei deih lo theite tawh i cih dan mah kihuang bek ding, khut khawng bek ding, om ding. Huan na le biakpiakna nuam na sak ngei kei le maw, na innkuan sungah zong gualzawhna kici khat pen haksa mahmah hi. Huan na le biakpiakna khong uang zat ding, lawp ding. Mi nong ci zel ai ve, Sia Mung Bawi nang bel, nang a music a khangkhia ai ve cin tua hang hi, hi tuan lo. Tutung bang pen ka khualzinna ka gawlna, la i siam loh banah, i upat banah, thu i gengente i gawl a bei banah, ka gawlna cidakna, ahi zong sak ding zah mah hong sa vauvau nung e ci sa veve kai. Sa vauvau hi lo. Pasian phatnopna pen ka lungsim ah om ngiat. Tua ciang Pasian phatna pen i lungsim takpi tawh phat ding, phatna le biakpiakna, praise and worship a kici pen thu i gen siam kei zong, tua pen bulphuh ngiat hi manin ah tua tungtawnin Pasian gualzawhna tampi mualsawng phutsak ai ve. Pasian i phatna khut beng se khat ve awng ngeingai dih ni ei, halleluiah. Jericho kulhpi a kicimna lam pai hiathiat in Pasian min phatna tawh a kicim ai ve. Jehoshaphat in a nung nipi ka zin ma ka sermon, Jehoshaphat le a lawmte in a gualzawhna, galte neihsa lamsa a puak zawh loh zah dongin ni thum kaikhawmin thupha tawh hong cian hong lawhcinna uh lam pai hiathiat in Pasian min a phatna, phatna le biakpiakna tawh ahi ve. Phatna le biakpiakna music khawng maw na lungsim sungah koih lecin tua music phatna le biakpiakna in gim luat kul lo a hong vak ding hi. Nasem zo lo phadeuhte bang maw Pasian phat citak phat vo Topa hong vak hi. Tua pen kei tungah hong en lecin kithei ding hi ve, nasep hat lo. Ahi zong tua phatna le biakpiakna tua music a kici Pasian sungah i om teh takte tua in hong vak ahi ve. Na nuntak nading tua music sungah nak om lua. Nuntak lo ding khawng peuhmah na hun tampi bei lo ding. Phatna le biakpiakna khawng uangzat ding, ultungsak ding. Nasep lo, a cidam lo deuh khawng unau sungah na hih le maw, Pasian na phatphat lecin Topa in a nasep hat vangvang i u i nau i beiphungte a vak zo zah dongah thupha tawh Topa in hong phungvuh thei ahi ve. I hat man hi lo. I thacin man hi lo. Tuni-in ah Pasian hehpihna, Pasian maipha, Pasian a kicing, Pasian khut nuai a kici khat a om thei leng maw guai, na khempeuh tua khut sungah kicing ahi ve. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian phatna le biakpiakna pen i pawlpi in ah uangzat mahmah ding, thupi sak ding, zangzang ding. I gen thum pen piakkhiatna zong hi kha mah inteh, neih loh liangah a pia zong om mah hang maw pawlkhat. Kithei i vekpi a pia lo peuhmah om lo. Biakinn mission a ding cih nak le khaici tuh lo peuhmah i pawlpi a nak le om ngiat lo. I zawng tuam hia le zawng tuan lo. Piakkhiatna kici khawng maw, pia kei leng maw kizawng semsem. Na nasep khawng maw tam semsem, a ni khawng tam semsem ciang na piakkhiat khawng i pawlpi ah a tawm semsem, tuni a kipan khan semsem maw. Sem zo semsem cih pen piakna zong a khang semsem ding hi zaw ahi ve. Ei pen i nasep khawng, i sum i pai khawng tam semsem in ah bangci i piak tawm semsem te hi lo ding. Pia zo semsem leng, hanciam semsem leng Topa in ah hong phungvuh semsem. Piakkhiatna khawng zong pen i vekpi a i nuntakpih. Ahi zongin ah tuate sangin ah nambat khatna upna, Pasian muan ngeungauna le phatna le biakpiakna in ah tuni-in mualsuang hong phutsak hi. Tuni-in gualzawhna Topa in hong musak hi cih tuni-in ah thakin ah a kicing Pasian hehpihna khut nuai-ah tuni-in ah a tawlnga, a sungtum pusuak thupha zek ziahziah dingin mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Lungdam hang le guai, worship la khat sa ni in ah ki-ap ni in. Tua khit takte minute 10 sung tawl